Nyob zoo, lug peb kawm ntawv Meskas ntawv Moob ua ke na. Dlaim ntawd ces muaj ntsis mis aiv ces kuv sau tsis tau ntawv Moob dlawb ntxiv rau qhov nws tsis muaj chaw lawm na. Ces nyob rau sab laug no moog rau sab xis muaj tsib yaam khoom. Yaam thib ib no ntawm sab laug no yog teaspoon, teaspoon. Ces koj sim ntawv Moob sau los yeej sau tau hab, koj txhaj ncu qab has tas has le caag, teaspoon. Ces ntawv Moob tsuas sau tau le nuav xwb, teaspoon. Ok, ces dlav mis aiv nws yog rab dlav kws peb muab siv dlu coffee los yog dlu tea haus. Number ob ntawm nuav yog spoon, spoon, spoon. Ok, ces lug Moob los kuj sau tau hab na, spoon, spoon. Ok, ces yog rab dlav noj mov. Number peb ces yog fork, fork, fork. Ces lug Moob los yeej sau tau tas fork, fork. Yog rab rawg. Number plaub yog knife, knife. Ces lug Moob ces koj tsuas sau tau has tas knife, ces yog rab rag. Number tsib ntawm nuav yog scissor, scissor, scissor. Tab sis mas lug Moob ces koj tsuas sau tau has tas scissor no hov xwb, tab sis koj yuav ncu qab tau lawm, ces nws yog rab txab. Ok, le nuav xwb es lwm zag mam le kawm dlua. Ua tsaug es mej tseem tuaj kawm hab na, sib ntsib dlua.